Augustine Kramsa Karbi Anglong Autonomous Council aphan case kipi alam ta mo pen kecheng ahut sitame neli nangthanlo je 336 bighas. Laso angbong pen 300 bighas abang lake forest land. Lapen la 36 bighas ta labangke patta ta labangke nelitum record kadokave langlo, labangke duplicate patta, fake patta. Ladak council order kachepapass ta ave, ajat ta ave. Lasi non nelitum High Court pen nelitum aphan la empower committee seng pensi forest pen revenue atum dam-etlo, batta hini dam-etlo, lapen court aphan, High Court aphan nelitum lo pale-etlo je 300 bighas abangke forest a-area, lapen 36 bighas abangke notified forest area, revenue land. Lasi labangso aputhak High Court pen jongsi order kevang loge loge lo tangte nelitum abangke eviction klem ponphitpo Karbi Anglong Autonomous Council pen abangke. Lapen jitu la 36 bighas alang fake apatta jitu kaselam alam labangso aputhak abangke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen criminal lapen defamation case abangke pipon. Lasi lahai alam kadokave nanglitum press media ahin pen, nanglitum a-channel pen kadokave rat aphan klardak pen pachiniponji aphansi neli ahin mate Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen choningri pajikrim. Laso alamthe abang ta lapu. Mane bang oil atum abangke longle ke angkang pi ke nangne. Bang ke longle arlo si phuri mati. Latum ke matro laso tovar kedam aphan. Tovar alongle jongsi dorkar pute tovar aphan enpo. Pen haladak latum la kephurji ke laso drilling area. Only 28 bighas ba kenangji. Drilling area. La drilling area 28 bighas enpo, ladet pen dak jongsi drilling area ako along kaprek apoint drilling khui pute ako along kaprek apoint ako 28 bighas enpo. Ako along kaprek drilling ni pute ako 28 bighas enpo. Lasi itum kamatha abang la Dhansiri area atum ke angton pen la ONGC do enlapo dong puson kali. Lasi only la drilling area si 28 bighas. Lasi la 28 bighas area along longle Hemphu komat ma halatum pensi chingki chotlo bang ONGC atum ke. Tamu long jangthu long-etlo pulote bang longle arsi ati mati. Athak surface land ke dorkar ave. Dorkar do-i momentu le atum office hem kimi pulo tangte, colony bonai pulo tangte, halaso ahut le belek le. Ta laso abang clear si kimi je ONGC atum ta hajar hajar bigha longle si enji pu ke lake wrong. Jai, hello. Lapen ke la four lane aputhak ta paper media kadokave ta klangpiklo lapen anut anut ta press meet kipi rat aphan kemanghu dolo mati. Lasi non abang ke nanglitum ta pinung ve abang ke clear kuri, clear abang nanglitum ta 100% ha? Rat aphan matro 98.23% ke pi-et. Pi-etlo. Pi-et. Total amount ke 504 crores point 49 lakhs. Lapen ke 495 crores, anke 81 crores, 81 lakhs abang ke pi-et. Lalo only 8 crores? Only 8 crores 88 lakhs 88 peso lakhs. Lahai ta High Court along ba na ni along laso case kedokok ba kachingsai un-e ajoine si pending chotlo. Si 98% kechun puke prapjin pen kechun ke Karbi Anglong atovar lo. Lapen non ta ningkan hini kethom angbong ta non tovar ketangtang atumi ke section 3 ke inaugurate lo. Ake prap nailo four lane ka tiar mo Karbi Anglong atovar hena. Pen ladak abang ke poisa ta 98% si compensation pi-etlo pute ko-ansi dolang. Only 2%. Pute 2% ke dak asap asup case pine chingthang palok palak mane pine lahai High Court case kipi pine lahai sijil jelang lahai alam chot dato. Pen pini anta pulo komane abangphu ahemphu aphan ari kanang odong ravan tame. Je poisa longlelang neke pipo long antum arju. Ta majok ta ahemphu aphan ari kanang odong pavan bang ave. Vang longledet pule. Ahemphu ke longledet ta ho. CM EM si chuve ta ho, Bonchom mati. Si nanglitum angbong pen ta, komane amonit jongsi longlelang pote pi pusi longledet ma ari kanang ot dong non. Ingsai rapet na. Ante bang sir. Bang aphan tong agreement kuridet ma. Di. Alongle do mati ho. Lasonsi pupu nangliphan abang ke longle ke nang, longle tangka ke nangli chen vet noi don. Jira ta poisa ke ne papa bat dunpo. Chethak dak ana. Pupo agreement kuri kut pupo. Ta agreement kuridet ta philo pote jira ta poisa pen longle poisa ta dam rapet lo. Amat longle poisa ta endet. Ajira bang nangli ke philam. Philam. Lason pen longle ahemphu atum ke longle atum dopik. Lasi hadak itum thek un-e mati. Ate court affidavit aphrang la longle nangle pu dokdok penang ana ta netum angbong lo intervene dun masi laso problem ave. Ta elong longle laso problem dolo. Kebai jumi pikpik. Longle ke nangli pharman apot longle ke chen vet non. Pen nelitum dak kove do, tharve do, jangphong do, pupo jirat, ko nangpabat pidunpo. Pen hala jirat along ta chethak dak na. Nelitum kom se kom 10 lakh ba nangpabat pidunpo. Nelitum department le chingki-et lo. Sob chingki lam lo nelitum dolo. Pulo heta ajirat ta bang dak agriculture kove pabat pote sok kove tharve pabat agriculture atumsi jirat pinai, fishery pote fishery department atumsi pinai, PWD pulote PWD atumsi pinai, mo pene pena pote jel jangli ke line department atum. Ahok ahak jongsi heri pulo tangte, dak kala